Assalaamu calaykum ne yan kaxsim Rabbalti daagul marxibay daagi masxasa. Ummuh abba Ismaacil Cumar Gelle 24 saacati taama kufneh Kazakistanak Astanay inaytah talifan kinnih haysteme Kenya tonnah cusbattah ummuh abbutanih warakit cidmi cagteleh tohu Oktobar alsak 10 malxin kinni. Abbuk suktenim daagi masxasay daagi addifakut. Baadoh abba asaakunat mindige kufneh Kazakistanak Astana fan kinnih haystem. Ummuh abba yan Ismaacil Cumar Gelle taama kufneh inkayruh gidi Astana Kazakistanak inaytah talifan kinni geremi tokke kah bullu haytananah gabutik xukumat Sacuudi gabcasak camte Sacuudi tayara boral kaarubsusu inkih kinni yemetenima. Baadoh abba Islaamay maaliyal ni baadoh addal abteh tandadalaytuh taagah kay giddaytuh yan Kazakistan abbah yana Nur Sultana galtu kinni tuh daffenay taamah idigeheni be arbaca hayro aboonwanah iyyah galtu kinni kah arigelemi gibay Islaam maaliyah edday galtu kah elle arigeni kulli sanatay Islaamak maaliya tamsisah iyyah galtu caada kinni arigenim. Baadoh abba amaaguynay Carab bankiti gabutileh abbak suktehtanih iyyah sanat addal inkeddayake iyyah foocat kinni gaxak sugema. Abeh yan taamal kaffati toonuh kinni galtu kah elle arigelonum. Dawlat abba Ismaacil Cumar Gelle ti middigeh tanno kufni kinni Kazakistan Rusu fanaka haystemi tohu kaadu 24 saacatih kufni kinni hiyyaysi yan daagu Kaamil Cumar Maxamed ka aaben. Baadoh abbay xukumat abba Ismaacil Cumar Gelle tonnah asaaku Jibuutik tonnah Kazakistan Rusu fana kinni haystem. Baadoh abba Astana Rusul obele inayta magaala kinnu Kazakistan Rusukuy tokkel deflih Islaam bankite ki maaliya xaagidah dalwa gahaytah tanimih daffene kinni gaba edda sagaalele. Kazakistan abba Nur Sultanah kaaduk tugaxa ittiki tokkel deflih 2023 kuyo 2024 kinni kaaduyna rekek tonnah baadoh abba xukumat abba axelim. Baadoh abbay xukumat abba alam waadullu kaddam kinni kaadu tonnah faalisenim Islaam bankite ki bankite fokoti bixa sababtiki Jibuutil tonnah kak fakeni gide kinnukum. Tama bankite tugaxa itteke Jibuuti nummah macallu kinni kaaduyna fakkimenim Islaam bankite takku aka bankite kinni himmay kaadu tonnah deflih abenih yan taamomike maxalke bixa kinni kaadu tonnah baadoh abba xukumat abba abbe gamdal kinni tama bankite kaadu illah bosonota Jibuutil fakkintem. Tama na tonnah deflih naharake ni baadoh tugax ittekalsiteke naharata baadoh abba xukumat abba Ismaacil Cumar Gelle ugbaaka Islaam bank kinarsi xabbata fakkeni tokkel kaaduyna deflih keesiske tama bankite elle geddah tangurrute kinni macalluk Rusul gerseni. Baadoh abbay xukumat abba tokkel galtu kah yaxeni gamdala faytah tam mas'uulin kinni kaadu Kazakistan Rusuku Ankara wlih allemi toomarat kaadu tonnah fiirike naharat kaktanime Nur Sultan Nazarbayev deesit iyyah yan Kazakistan abba kinni. Namma baadoh fana tokkel callay ittalle kobet wa gahaytah tanim kaadu tonnah kulsa elle bassisanah yenin gurrute kinni kaaduyna edde wallenumu namma baadoh tasgalleh tana fayda kaadu bisoh elle xaanah yenin gurrute dukku kinni to araxal araxe lonum. Ni baadoh tugaxa itteki deflih tama bankite ki magdur xaagida wunnaha ya cadaaga waadullu kulli marallu kaadu tonnah ella baastanah yenin gurrute kinni kaaduyna macallu kaaduyna bixsenimi Kazakistan Rusul kaadu tonnah luk abaanan fadde maqstehtan baadoh kinni. Baadoh abba tama Rusu fana elle gedeh yan reke lafa xaagida ittalle kobet Malak Maxmud Cali Yusuf yo gouverneur de la banque henubu iya banki maraha yana Axmed Cusmaana ya tonnah kaaduyna Astana Rasuluhu Sacuulti kinni kaadu kaallu kedde angallim. Baadoh abbay xukumat abba tama Rusu fana elle gedeh yan raxala awlaytuh kaaduyna Ruusiya lenuwi Kazakistan Rusul kaadu nuwi Maxamed Cali Kaamil kinni diggaluk kenluk eddi tengelem. Tu baritu malak Mustafa Maxammad Maxmuud gub ikka Terezi iskul barit wah yannuh cundaniytah urruh dalena lih daffena kinni yellem. Tama daffenah tuwaht KCFF deqsitah yanna madab kinni kellih elle abimiyi tokkel kaadu tama bek Terezi iskuluh tuwaht ki iskulka ukum cimbuh iskuluku nammatu sanatayi siduxaytu sanatayi kaadu kulli daasaka namma kalaas kinni bartelemtu siduxaytu daasakayi nammatu daasakin kif kalaas kinni bartelemi lixaytu daasih urri kaadu elle bartele tama iskulul. Tama iskuluku kulli daasa 21 awka kinni bartelemi urruh tuwaht ki kaadu barittukak yassukutenih yanin urru kinnukuyi tokkel kaadu ken dalena lih malak abeh yanna daffena ke dawa tonnah lukuyi tokkel urru kaadu katatanah urruku barittu nagaye waktanam kinni isil carak malak etti yaabim. Tu barittu xaagite kinni urih waktah yan daagu kinnukuyi towayi iskul fakkimah yan wakti elle dayyuwah yan arxala kulli iskulat mici waykah aban innah nadaafatta kinni abanam. Maggu iskulat la inayta mandarah addal kacalsu kinni kak etti yaninimi nammal fikke taban ke malxin ke nammal fikke taban ke baxarre liggidah towayi iskul culim elle dayyuwah yan arxalayi tokkel kaadu mici wayakakah aban innah agat candeye polisi gendarmerie mumasi baabih cande etti anukuyi tohokkala marini caran candeye inkih kinni eddetanima gardikkotuyi ayyunti daxayri abtahtan ka pompier etti anuku kinnihi tokkel kaadu iskulat adda mici wayaka nadaafatta nagaye abunuhuyi toh inkihi tu barittu xaagida kulisa abahtuhuyi urruh kaadu baarun nadaafatta abunuh kinni tamakkel agat candi etti uguttih abtam. Fakkima malay tuwacdi tama gibdi himmaya gama kalle hiya wa iskuluk nussik nagay gama kalle asake harotuy, tama nagay bena caskarinki neluk iddabte. Wahan gamsih wazaaratta wahan darracusa malasaduh gersanah yanin daffena kinni abenimiyi toh ummatta cari kinni to daffena elle ellenimi yasi yan daagu gumcat Yusuf abena. Taakuna ayyunti carili hawat boddamki hawa taysamimi ellitaninnihi xaagidsitta lih elli waktana daffena kinni yellenim. Daffena miraaxisi na eddah madabaka Xuseen Riiraash Roble kinni edde tuxdureh elle sugtem hawa wagittamatta taamittonuh minama talla tekkehtanna daffena abenih yaninna madcamaka raca xaagida kataatah yanna Maxammad Cilmi Cobsiye 400-tanna gersi caraka ka to taama gabat le fukkaacu abtahtanna gubuti gaamicatayi ADM yi ONG ke ractehtan eglaaliki manggum kinni edde tenggelem. Uutalsak tabanatta temetehtanna ayru sanat nammal fikke taban ke siduxuh na settingey tasaak. Bisoh ittem ke edde cabenimi ya ayosukele yasiseninna waktanamaya tohko amu girakamir hawa taysamemi maxakta bide iyanah sitta lih waktanama kinni. To taama gabat lehtanna sucultiya tokkel edde uxdurratteh abanam faddin taamaya koositih arxal haanam faddin taamat inkih kinni dukku uyenim. Ni xukumata naharsi baacoyuyo merkur xaagidi ayyunti caafiyatata bodda wahan taysamemi minamataha rasula arxata hayihinih yaninna settingey saxiix haytehtanna rasu kinni. Tanahtan daffenata fiiruk sinilihanim namama rufuyo haataye wahanna daxayri habtanah taninna taamake itta lih abtuwaytanna mala aysuku tayse ayyunti caafiyata wagittamatta maatettonimmo caagitnaye tohokkala. Sittingey firmay arax dhakte ni rasulu bisoh ke ni wahana gaxarisnamat gutnam. Waqfi wazaarat sulutul saduh gersanah yaningihlu abtah tan edda nammahay to daffinak inni haystenimo. To daffinak haystenimi yumtaha tonnaha sulut yanama tonnah baysanan gidah kinni sulut maabina arxuk kinni to daffinak haystenimo. Toh kaaduna waqfi wazaarat sanat 2016 araxat hayte toh kaaduna cukulu finyapak lukkinni toh araxat kah gaxeni. Nammi hattu hadda abtah tanihtan banna, taamak abbahaynin kaadu, ella binihnan gurra kaadu kusaacisna, emaat wa waqti kaadu, elle taamit nuwa yahninna kaadu kusaacisna gida. Komonde asaakuy, diini kabuk, saymri sulot kusaacisnamay, kaadu caafiyat katuk. Innay kaadu asaalat kaadu. Asaalah haddul kaadu leh yanih yanuma tacabi, saynumih caafiyat ke, saynumih dagaral kaadu, tukkalotuk leh yanimi, tonnah tanim kusaacisna, to eglay shabaka al-imaaniya dhicsittahay, asaaku namme hattu hadda akkeli daffene tamcayinna, himeti mara karkitannahay. Bigari wazaarattak ugutehtan erga rasukurke waykinni egeddamay toh kaadu le xaagiday le elle raacisanannih malah araxat hayyehenih yanina projeke, Prodermo proje tonnah araxat hayyehenimi guftehtan reke yablunuh kinnih tawayah tugahteki baaruk dagay diggeruk xayyufana kinni gerenimi xayyuk saday dacar kinni sun taway gerenima. Tokkel kaadu taway le raacisuhu Prodermo proje arxuku araxat henih yanin le elle raacisanah yanin migtiteyi toh kaadu le raacisoy araxat hayyehenih yanin kinnukuy 21 ektar lek raacisu duttahtani kinnihi toh kaadu tama saday dacarak carala 21 buraarihi mara kaadu lek taffacu duttahay toh kaadu dubuk le mafcahinnaya bucure kaadu ette abbaastu dudana toh kogeraka taway bucure xaagida kinni. Nah bixsana. Taway le nimi dacarak mugginala kaadu baaru mari, yani abaarul kasaltuma suginnay, ablim kasala. Kasal yay subukini, teddeteni yaadgini, laxakeni mice, toy sarraha kulli sanatala, le amaatinnani wacdi, xayih talleyi, kahtu lena mubaaxateni, edde taamitanan faddinta. Dowlata ahay duma habbe waytin takki labte, ye baarun maraka, edde xayyun marayi, le dagna lek cambalanama, taleti yantificinmi. Woy sarraha, yani, kah dhoocana, araxal talleyi, amaatinnani wacdi, ti albaab fakkahanahay. Tamakkel yaabak sukutehtanim Anjineer Barakoyta Asacidi kinni tokkel kaadu saday ayyuntaya to saday dacarak carala yanih yan buraarih mara kinnuku to mara adhaagusnihi usun kakeeni maabinu. Keki baraasti ata sayukle dukkadde inki solla. Ninnih nek ractak fadeh gittak may inki hedde solla inki hedde nanno. Nicmatak naharsin kak nugleh geera kaadu kak camalla. Akke bucure dariyu hayne. Udih taamitne hammeya, wo dariyu yaabuke. Insha Allaha, kak madaffeenay. Udih niya dalinuhuy. Uro bisoh dadaltam camballahay. Bisoh beenan fannakala wodrik yanamat mananno. Ag dakkuku, nakaysuku, naamu hammay. Nanu fannamne sirri, ag takken dumanni nahabbahenihi. Ismail Cumar Gelleyi, ag takke baadhoy, ag takke tama wifukunnehi. Seeb wifukunnehi, seyik lebe sayyoy labha missosehi, kulu serikatta baadho habbah gaxsan. Ah kadda tama kinni. Allah talle wosala kudihillaha, isi baadho ya. Faagele ye eeni wosala kudihillaha. Baadho ma edde yantificiddaha. Faagele ya aynimin harsi baalaas kinnita. Xayyuti kinni le tekkehtenimi. Kaddan kaddan kak cambalana henini yasaku. Xayyu mara kinni. Asasan seebi takkay. Xayyu kadda falekkeli yanola xayyu mara kinnama baarasal. Asaku fayda kak cambalana heninimi. Wo bucure ministri kaadu gadde gaxsanahay. Lakin hala kanu gadde gaxsama asaku. Libi bili Jabuuti Ismail Cumar Gelle kinni. Annah tani baaru guddu saddex iyo wosa. Isi xukuumatay. Wosa tutaala goy, caalam tutaala goy, kulli mara. Annah tan baaru akke uy fukunne wosa. Ta baalol tannah tanim aba iddihiyan halak. Ummuno habba kinni gadda kaak qaxsam faxamay. Gadda gadda kaak qaxsam. Wa'di wok lakkalay naharsim kinni kaadu. Naharsim ministir woshalak kudi kaadu na kas beenah wana maca Cabdulqaadir Kaamil. Naharak bucre director saakuk amakkel araxal heyan taama kinni amakkel toffeh tanim. Asak premier minister sarrahilla. Kaadu gadda gadda kaak qaxsam. Naharak massosoh tanim kaa kinni ama taam. Usuk daffeesa ella xabbi kinni sinan kakka tayteh tanim. Towa'di towuk lakkala bucre ministir saakuk bucre wala le halax yani kinni. Bucre halax yani kinni gadda kaak qaxsamay. Inefdeh irga tonnah cokoluh caafiyat candeeduku Cali Sabiix fan kinni haystenima. Cali Sabiix ka casaamuh kinni garenimi tokkel kaaduna iddigacikuyu tonnah PNCF edecsitah iyayi boggutuleh yanna agaawakeyi tonnaha inaake bari caafiyat kinni tokkel waktelonum tokkel kaaduna programayi cukkuneyni iya xatto tonnah kaaduna ijimcikko wazaaratta kaaduna tusi nalsaduhu tangixilleh iyaha tokkel tan ummattaha ham tonnaha maaluko dagom keenih yaargenim tedde kinni metenim tokkel ittat namma bol takkehtan sayyo tohi tonnaha geesiisiti yengeleenihi kaaduna kak istifiideenihi toh arxihi inaake bari caafiyat tonnaha naba muhimmik tanim kinni tokkel kaadunaha kenna warsenima tokkel kaaduna arxi soonimah yanna agaabaha faddimtah tanim elle yakmeeninnaake yakmeenin faddimtaamihi warsa edde kinni keeni habeenimo. Rasi daaguku caalam daagu kinni elle tabeenumuye Keeniyalla dowlat abbuutanih doorot cusbattah yamat wa Oktoobar alsaka 10ke malxini 21 kinni edde yaabaanama yasihan daagah yaaksinih tabsin. Afrikalla nahar saddah kinni kaadu wosarana cadik fayetah tan xadha isi faddimi dexi ittehi waraakit cidni agittama yaanam kaadu toway Afrikal iyeenimiye toh adxih Uhuru Kenyattake Raila Odinga fanat yekkeh ya waraakit utalsak baxarah tikke ittet akt intah elle faddintinala makko kinni cadli kinni inkih toddit xabtah tan xadha ittem. Toh gammadal toway fayetah tan cadli xadha Oktoobar alsak 10ke malxinihi dumma maxa lexe yakkeh yammara kinni Keenikal tittal fadhitak suktemimmeya kamarikak ra'a iyehi Uhuru Kenyattake Raila Odingaya dayyo wutitat Kenyatta 54 xattu fa 21 malxin ni sugeni, Raila Odingay diddile gambi kal fadhitak suge muro 54 xattu fay malxin 14 baahe suge kinni. Toway kaadu tittat aktilemi nammalsih lakatay sinnih fadheenihin aru kinni kaaduna cadli xadha dooritemi toh Oktoobar alsak 10ke malxinihi tama waraakit cidni agittamat yemeten. Waraakit cidni xagida luksutehtani da toway kaadu tohti yabte tama waraakit agittam faddimtamma caddoosenihi yeb kennihimmeya cadli xagida kalla kaadu tonnah waraakit xagida ke luksuggutehtan edda esseranama fayetah tan cadli xadha tama waraakit cidnika agittay iyeninke tohul kaadu daremenemi Sebtembar alsak 21 nammayke yaabalelecenin kinni cadlik fayetah tan xadha esseranama. Gabbi Carih Kooriyala Jabbaan badal Pyongyang lixahay toh addah nikleer gira kinni cambisimi yaysehan daagu Kaamil Xummad kinni habede. Gabbi Koori tonnah agarrabe silaaxitti kinni macalluk yaagurenimi ye badal ye Jabbaan bad kinni kaaduna tama agammaare elle gadhsaanam. Lixahay toh addaha tonnah agammaareye silaaxaka macalleh yanna summe silaaxaya saarux yogore gammadal kinni daga Koori anam. Nammayruk lakata daga Koorey adxi Koori Dinor edda calalle gambi sidi xaddu tonnah Hiroshimat sanat 1951yuh Amerika hayya haytehtan bombik lafah yanna saarux kinni kaadu calal taway magam maareh ruubenimiye. Tabu bombi tonnah kaadu 50 kiloton. Abri daagi ama gidetnik yaadi hadha calukna kaxsimi kulsale egadagayay mici baraay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.